Tokotoru ngā kōhungahunga nō te wā kāinga nei kua kāhakina atu e Hinemahuika ki te ao wairua. I te whare kōhungahunga o Te Whare Toatini i Doha i te whenua o Qatar ngā kuru pounamu nei, arā a Lily, Jackson me Wilshire Weeks, mea rawa ake ka whitawhita ake he ahi. Ko te pāpā o te tokotoru nei ko Martin Weeks, he pou whakahaere i te papa whutupōro o Maungawhau, arā o Eden Park. I korero mai a Mereana Hond, he kaikawe korero mā Whakaata Al Jazeera ki a mātou mō tēnei aituā kino. Engari kei te rāwhiti o te whenua o Qatar a Doha e takoto iho ana. Anei te pūrongo e te iwi a Tini Molyneux. I tīmata mai te ahi i roto i te wāhi tiaki kōhungahunga i roto rawa i te ihoiho o te whare hokohoko nei. 19 ngā tāngata i hinga, 13 ngā tamariki, ā, nō Aotearoa te tokotoru rā. Ko Lily, ko Jackson me Wilshire Weeks te tokotoru i mate. He 2 tau noa te pakeke. Inā he 3 marama noa te tokotoru nei e haere ana ki te wāhi tiaki kōhunahuna i roto i te wāhi nei. Ahakoa te tawhiti mai te wā kāinga, kei reira te ngākau tautoko. He iwi piritata te iwi o Aotearoa e noho ana ki Doha, heoi anō rā, kua haere ētehi ki te tautoko i te whānau i tēnei wā. I te rā nei ko te mahi nui he titiro he aha i pēnei ai, tāpiri atu ki tērā, ko nā whakapae, he iti rawa nā tāuteute ahi, ko ētahi kāore i te mahi, me te hora o nā toa, i uaua ai te ārahi i nā tāngata ki waho. Kotahi anō hoki te kaupapa e haere nei te iwi kāinga ki reira. Nā pūtea nui ka whiwhia i tēnei wāhi i Doha nei. Nō reira, kua haramai ngā, ngā, ngā mea o Aotearoa hei pouako, kairīpoata, pēnei anō i a au. Nō reira, kua kaha tautoko tātou i a tātou, kei mokemoke, kei mate tātou i te mokemoke. Tērā anō hoki te mōhio, ahakoa te parekura, ka āta wherawherahia tēnei take e nā āpiha o Kitā. Ki au nei, he, he āhua ōrite te hunga Katari ki te hunga Māori me ō rātou whakaaro, ngā mea nui ki a rātou, ko te whānau, he aroha. Hoki rānō mai ki te wā kāinga whakawhānau ai i a rātou. Ināianei ko te whakahoki okiokinga mai. Tini Molyneux, Te Karere.